Animales de la granja. León. El león es un felino carnívoro que vive en África. Tiene una melena muy sorprendente y tiene unos afilados dientes. Cebra. La cebra es un mamífero de África. Su pelaje rayado lo distingue del caballo. Físicamente la cebra se parece al caballo, pero es más pequeña. Su comportamiento es como un asno salvaje. Hipopótamo. El hipopótamo es un mamífero que habita en África. Es un gran nadador y puede aguantar hasta 5 minutos bajo el agua. Jirafa. La jirafa es un animal terrestre muy alto, de hecho es el más alto del mundo y es uno de los principales protagonistas de la sabana africana. Esta peculiar especie puede llegar a medir hasta 5 metros de altura. Gorila. El gorila pertenece al grupo de los primates, vive en el continente africano y puede medir hasta 2 metros de altura. Y se caracteriza por tener brazos más largos que sus piernas. Mono mandril. El mandril es una especie de primate emparentado con los babuinos. Se caracteriza por sus largos dientes de hasta 6 centímetros y un rostro muy colorido. Rinoceronte. El rinoceronte es uno de los animales más grandes del mundo, después del hipopótamo y del elefante. Una de sus características principales es que tiene 2 cuernos y un morro ancho y recto adaptado para cortar la hierba de la que se alimenta. Canguro. El canguro es un marsupial herbívoro propio de Australia. Se caracteriza por las extremidades posteriores muy desarrolladas, mediante las cuales se traslada a saltos.